ole patin zara un lomom tak le hlimawm tak kan tonga oin Victoria Mizo Church Jubilee ni lomom tak kan tongi Pathian na lom thu kan soya tuna ama sain book release na kan nenga pu chen chin moan ko ngai no thoi ro se Zabain Jibayule, Win Victoria Mizo, Otrante, in Jubilee, we try to do Lalpa to fucking on Rose. Hey, in Loda Win program, I must suffer a garanting dona. Aroku Katia. So, one hey, when I hear in can souvenir boo, plans of Nakaran, they don't need John. Hey, Pathian here, cha, do nang souvenir boo. Plans of now attention in pastor temo can udal te and the Sela Dikaril Rualang Lian Kopmaya can editorial water from Volpite and the Zoxelo, Dikaril Rualang Lian Kopmaya Marochu, Sanvo Lone Vevesia, Kakoar and Lata, Masanga Lomum, Katia, Aroku, Katipoka. A Kani editorial he and Enila Kai Kania, Chuan Hepubate he and the legend and pastor and there. And then wait for him. Pagmaite, Changchiate, Pastor the Hakandia, Manito Kahanen Maple, and no boy don't wait to Rakakandia, can team he can live Neka, Amarochu Pathian he cha, a Bulgan and Patachankanin, a Tokuita Takte, Pathian in Minpea, a Kani editorial board to Nilovin, Ziak to Fel Takte, Pathian in Minpea, Gofran, Mission Board le, Alailam Chungchang Ziak Turin, Puzontea. Pathian in Minpea, Chuan Sunday School lam, Sanchin Ziak Turin, Pilat Biak Louis, Anipoka, Chuan, Gofran Newport, Sanchin Ziak Turin, Pilalo. Alo pui de no ani pun setian nanen kan lo chia lo ne na chun Jubilee dar vok na kan buat sai nga khoi takin Jubilee dar vu le avok na turte avotu turte lo in ready la lo in buat sai la tuna ama sabarin kan pastor VMC pastor Reverend Gospel Silver tha and so masai Tuna pu sui tanga kan some pu lalkola kan some Chuan pu lalming moya kan some pu salve zona kan some nga tumizo pu la tan siama kan atota kan some le pu mangai moya kan som sanga atota pu chanchin moya hello in ro se
nào nói này mua hiện tại lâu có thì số riêng có à phone bôi xa lên nó đạp nó phone thằng tại lâu tu ta pu la ram ma chona top kharan akung som bikim na boduri gan some avaro pu takin Jubilee dar and revival wala tum som na and dik toy chon Pathian ka na kan sa kan ni asiata pangin sai fu tu te karon so la Pathian la Lalpa ne na lom thu shil ro ani chu athasi a anil nei na chu kum khwa in a don si a anil nei na chu kum khwa in a omang ti Israel ho chu chuan soi ro se hei hi lalpa kong kharani mi fel te chu an lu tang I ne na lom thu ka soyang nangin mi changin mi chandam tu ilo ni ta si in satu te lungdu lo kha akila lungtang kai ber alo ni ta chu lalpa ti ani kan mit hua amakani hei hi lalpa ni ruat chuani heminia hian kan hlimin kan lomang lalpa na thute kan zatan malmin som sagro se amen thiam ma ni lo tong trayang Wendy Pathian hruaina le akai hruaina te sanga tin Jubilee mang thei tura kuntra min petu kan Pathian hing chu fakin nom rok se Wendy hi along om le maya abi takin hei tin Jubilee a hlo tin thei na tura hei pastor rualte in hun nu tak senga le in hatul oi mo tak te kalsana eni tin Jubilee ngai poi mo in local hi ko kran chuan in chunga thinlum takin alomani ti kha ama sa in kan han soi tua Wendy hian amin merahan lam diet cheu po kan dua Jadi rual chuanin in zawai kan an lam mai le soi sual palte kan nei ang di ka law wa in ming chu kalau soi lawa ama ro chu ti rual chuan hei po krantena nu le pa ang maya kan ngai MMKF an secretary chia thong ate min ron tel puya in hey adang MMKF ania in chunga hian kan van lom tak heng kan ta na in pek na zong te hi lalpan ale tam takin mal som chawro se ti chuan hey lom thu soi na tur hi tam khop maya ayeng beratang hian nge lom thu ka soyang o katia tin Jubilee alokin thei na tura organizing committee te in tha le zung te in hun le
trul le poi mo te in na trul poi mo te seng in meeting nan hun tam tak in lo manga heng te po hi ko khan chuan a riatin ale tam takin mal som choro se ti kha kan du tu sam ani a tin chu mai piala ma chuan hey tin jubilee photo booth te hetiang ni ko hi chuan alo ngai ve thina senga mut mu po an tu theilawa hey pia boite pima mon te chunga po kan lowa alo thleng khan biak ina po lut loin tha te anan langal zung chunga a lo thing le boking ka ria khang chunga po khan lom thu karon soi ni sela Pathian mi ten sang ni som paru khan an lo dina ta chunga in an in lungrua takin hun an manga tir ko te hun lai ang mai khanin an intro ma ei tu ran in share to na ril rum hun khat thin lung mun khat puin Pathian an lo fak thina chu an lo fak chu an hunga local roi tu ten chun zom zelin in lungrua takin Pathian kan fak khau thina kan tlem le kan tam ain kan nuna Pathian kan da poi mo thina chung te ni wang chuan kan zai te po atuye mem thina mit tuitla han zai chang te hi member tlem te tilo hian kan nei thina en kan phak ang to te a kan rong bol no te po Pathian in mal min so em maya chung te ani ang chu trin jubilee dar kan han huak me chuan in VMC ko ran atang hian pastor zir chuak le missionary hial te po an lo chuak ta ni kan Pathian ming chu fakin nom ro se amen aro pui kan ti kan phak ang to ka kan rong bol na hi Pathian in rim tuya min chan saka ko ran lian dang te chu kan wat luk lawe amaro chu kan phak ang to ka Pathian rong kan bol na te kan chun zom zel thain tur pon voinia pastor rual local khop te po hian any VMC ko ran hi in trong trai na te min lo thla tham lo ulati kha kan han soi le thain ro se kalome veina hun tha min pe a khoi na min chan tir tu le tin jubilee mang thai tura in kai khoi tu kam biak Pathian cha min kan ro se amen tu soi na chairman tam tak soi to a ko san lo in dinin chung ko mi chung ko paruk le mi mal ke ma zong ten ko san ni an lo dina Pathian ram lo zau zok nan tin MMC ko khana tangin rong bol na nei sang turin kan lon khom kham ania ni som le pali February sang le som paru vaini anga che khanin VMC khati hun laya VMK kha in khom na an lo nei chana chutiangin vaini apo chumi ani den chen ni box si ani tak maya hetinga jubilee khanan lom le thei ta po hi Pathian min kai hoina nia lom alom om hle ni tin voina kum som ni mel ka hur chonin chung ko som ni pani le member mi mal thanem tak kan om bokani ti kha han bong tel du bong ni se tin a member zong hianin members mi somre le pakwa lai kan lo tling ve to ta ni heng zong hi Pathian min hoina ania aro pui hle ani chumi mai biala ma chonin kau kan ho te Pathian mal min soma kan loina turin hebek in ahianin ni som le pathum march chani le som parukan kan hebek in hi ahianin khom tanin voini thleng hen hun kan manga kala khanin som ni parukan lo tia voini kha kan lo chut swala ni voini thleng in
kan lo lain khom zela chu tiangin helai ko khan te po anin honge me ma chumi tang kum khan le ti nuwa October ni sari le sang ni le som ni le pat sang ni le som pasari khanin e kan loina ka khan NIUC North Ringwood Uniting Church mai ni lovin achung om yara presbytery kaltlangin ini ko khan le memorandum of understanding kha alfai tak ming ziak na kan lo nei ta chu ti chuanin Australia Uniting Church in Australia noya hianin kaini hi faith community register ka kan lo ni vetani chuanin ko khan ming kan soi to ha VMK ti kha kan han put masakania sang ni le som ni le pali ko khan public meeting chuanin ko ran hing te poi kan ram omna azirte le soile tilti te ol somzok nan te in asap mingin asapin church te kha voila ti in kan in voa voindia kan putang hianin Victoria Mizo Church ti in puchauta ni chutiang chuni soitur tam tak omna kan rom bolna hianin lalpa min soina tam tak anasai mema ko ran hote ai Pathian ni chunda khata in khom na nei thinin chumi piala ma chuan chuta chuan in khom service hi tam puin sermon anti hun pa ngai ten kan manga sharing the testimony te le puitling Sunday school ten Pathian ni in khom hun hi kan han mang chaw ve thina voin ni tlang hianin chuta chuan in Pathian min polna Pathian min ke hruaina tam tak kan dong thina ko pan ho te po nasa takin ma kan son le ani tin chumi piala ma chuanin in zan hianin ko than tong tai khom bo se tin ani ai hi VMC W10 ko than nu ho 10 min oi hota min kai thoi thin ani chumi piala ma chuanin no pang Sunday school department hianin Sunday school ko than lo din tira tangin kan nei thina voi ni thlangin tin thalai lam hianin anu dau ko than din atanga nu dau kum thum nu vela tang khanin sani le som bariat atang khanin ko than thlai te pola in khom na nei tang ani nu hau ye ani ro chu ko than din tira tangin thakata voi khatte voi ni te chutiangin khom na nei thin ani chumi pialama mission board din chawalo ni pum sami le som ni pathum som ni chawve atang khalin mission board ding chutia chumi ma tang rengin mission rom bol na ko than hian thane mangai emema thei top choin ko than isia kan no to lok thin ani chumi pialam bo talo din nu pon ni sana thoi tu thatak tak ten throin bo mission rom bol na thei top kan chua thei top choin rom bol na lama po kai campaign chaw sel ani tin voin hun na lotlin thaina tura kan som tlom tak mai min lo ti lotlin saktu te MIBC ECCM NMKF MCF MMC le LCCM te chunga lom thu kan soi tak mewa chumi pialama mimala kan som le kan ro war ke te chung ko chunga po lom thu kan soya chumi pa po ule nau chele rol te kan som na te min ngai poi mo sa ka wangin ko phan chon kan loma in chunga lom thu kan soi tak mewa ni ti kha kan han puang nam le tu ni sala tin to perata na ko phan chung ko te in za chunga lom thu kan soya ko phan chon chan vo te kan han bo saya in hai hun chep takara chan vo sang kan in bo sai te min tham ti lo len sak thaya voina in khom program ma chan vo nei tu zong te chunga te po lom thu kan soi tak mewa ni ti kha kan han report kan han pe pa in kan han puang du ni sala in zan in kan tuma voina ron tel zong te ron khom zong te JUBILEE ruai kha min kil pi thak turin an en som nam le duwa ai tlai dar nga le chan bea eta kan khom an hianin JUBILEE ruai kha an kil hau don ani ti kha an puang tel du bok ani yegin apo hianin kan member te fuina hianin ka hmang thin che ani ti voini he karon soi do ni ei atira in tlen ve ziate in thaphan ve ziate le ka tiang zong kha kan mu pui ve chewa ma ro chu in lung rual na hi soi mai thei chi ni lo khop hianin ka mu ni chu ni tun din mun hi
a then cheu ni ti chiang takin ka ria lalpa kai hruaina in dong le in ka ria a chu nang ma ni theu in pek na ani ti hi voi ni a hianin a karon soi vele du re ngani lalpan ai ma hruai zel selamal som zel cheu ro se i kha karon soi masadu ni chumi tara in mil te maile tema testimony la ka du em voi ni a hianin lalpa in nun kai hruai tu tan in nun nar kai tu ta na in man thin ka be se ya ke po he lai ka du em mani ka nun nar kai tu ti la pisi lurina moi taka apho hi voine Pathian ro puina karon lan don ani lalpa na in nun na kai hruai na te ko shan alo kai hruai thin na cheu te kha voine in thin lungin thir kira longai to turin kan som bok cheu ani Lalpa nang lo tu nghe ka nei kamang an le rit phur ka thlen na kalong na le lim na Pathian lung ril mu phai vek tu kat sang sin hi zia donila itel vea apetina ngai che ishya lalpa idu som ti katu poetry na in min mangai nangin min engol tree kapian tirata tu thegi kanun narkai tu ini imangai nga ini lama min hib le tri bo do ni la ni em le pa in go ang le rua le chung ni thai ar si Lang pule lui nu le fa eng le himma in zong ang ya ka chen thei lo che o ka nei chun o ka ngai lu che na in min mangai nang in min en gol tree kapian tirata tun thegi kanun na
pan faklamal som ro se ko ran te ron pon zau zau nei tura mi chanen ngai te le sul lo su tu te vai ni min thlen tu atana bul lo tum tu te ne na e citation le kha i lan kan dua tu chu chel na karom le na tin min han sak turin kan ko ran chairman pu mai mol kha chunga lo chau se Victoria Mizo Church Chin Jubilee 2016 to 2026 Reverend Gospel Hilvel Thanga Techung Kahan Minka Arum Chau Zelanga Reverend Gospel Hilvel Thanga Techung Kwa Nena Chon Moina Certificate Hi Kau Tin Tu Te Andi Awang Le VMC Chin Jubilee Lomna She Jangnan Lom Takin Kan Lanani Kau Chairman Mang Moya Pumai Moya Kau Secretary Lalpa Chuan Te ni una an mingal lo ko zelin lo chawanga chairman Milan Sadonia Reverend Gospel Hilvel Thanga somang pulan moya fanai pu yurilal kulat chung tôi itu chung ini zo hian po van rau sem ta chung lo chang al se po van rau sem ta chung ini zo hian po phang len zon ta chung ini lo so tam ta chung Zoli ka chung pi zau pi thangi anni hi kan ko khana tanga in dang saber annia ko ran lo tin tu te in sang chang to te anni na la ya khanin kan hlana ni chu tiangin pi seni valor khet pui nen seni valor khet pui hi ama omren chang lo boka ti joran chang na kan lo la a ran pa ran mo thon mo kan be se wangin tai chonin an hlan che lo nga ti kha lo khet pui don na tin lom tu soina pa kha cha hai kan pastor te so ta Brian Star tangin puro mate chung kwa kan hu chawa kan lom tak zet kan thla mong ken voina rom tel zong zong te chunga lom thu kan soina le ni sela ta na ka lom ne Victoria Mizo ko fan din tu ten ni lawa adin tu pon hek lo adin tu tak zo Pathian ni ka ro po ngai tuna VMC sai pol an so bang Jubilee zai pol ten rock with the hallelujah ti la kan sete Pathian so manan lan don ani Lalpa, hey, let's sing hruaina.
VMK din tira tanga tu tlenga min to oma min luap luma min kai khoi ren tu Javan gospel silver tanga sermon to ringa some. Hallelujah. Amen. Tin Jubilee chibai. Begule. Ropi mange. Tomorrow angin tem kanantar sokdua. Wana hiyan Jubilee kumsom. Jubilee hiyan ming tirang sangan ita kumsom itin antia sa povian kumsom ni pangahi silver an peyan som panga som ni panga som tum katiang kan aming ang kia ta mase so matangin som ni panga som nga som ni panga sa katiang ka temin aming ka lardeng tamo in the wedding anniversary the po hikatiang to kan mang manika to jubilant celebration joyful events ani lim taka Pathian kan fakna unani atika we went here kan han soidwa itin na sakal khan the song the one of the chorus or the lyric the part said kan zong kan lame tinya Jubilee CHUAN kan zong kan lame we jump and we dance on the day of this Jubilee celebration. It's a joyful occasion. Ani, kan say dua. CHUAN kema arong boltu atir de tanga di chena kan chairman na Suyang Khan eti hian kan isolve de ta Nordingwood Uniting Program. When we approach NRUC, it was Sunday afternoon. It was Sunday morning after worship. We decided to go. We worship first in the house. Huwarte te biswarte ina Pathian cibai kan buka. Kan zai du si kan lam du si kan beng sing sot khop mai mo. CHUAN we need a place to worship, a church. And we look for a place. We went to Blackburn Uniting Church and they welcomed us. Please come anytime. But we later thought that it was a little distance from most members living here. And then we looked the mayor and then we found an RUC. We went on Sunday. We looked for the time, suitable time after the service. Hey, kan upate kan kalpita. Pasuk Yang, Reverend Yang was a minister at the time. And he and others, elders, they came. Please come, please come. What do you want? What we can do for you? Antitanis, welcome everyone. And they make small circle, the chair. We are looking for a place to worship God. And you know what they say? Let the paperwork come later. When do you want to start? When do you say, they welcomed us so warmly and lovingly, caringly. When they came here, Mother Church, and now you see in Presbyterian and Khan,
triangle in kanam tamo. Now you see VMC and the president of Yara Yara. They can't pung katin one family can come. Till today, being supported well by the committee, the elders, and the ministers, all the members. I remember today Reverend Andy Tiva. When dia kareswa kumvuma. MOU, the memorandum of understanding, can see a lie and in a upatenen. So they can a hold and win Eramabola. Chung Song Song take a mithalanga, tin anika can pass on the Kamo Hilaya. So I put on my heat at the day, cut the hun liar to the person who has been all the way there with VMC members. And NRUC, so they organize English class. The meaning was, come on. They led us and they guided us in many different ways. Not to consider to come. Kasoy my how to do, and this work kalosoi, kaloshiat, my avant camille, my dam sila. Atite ta kandin, Lalpa min din saklaya, adin to the zinga, there's Piladin Tari. The afada utum. Ania Jubilee de animal. Ani Sukoni den Sukorian. Kania. Chimasan Ani at a keyboard post sang is an arm ton van Adelaide again keyboard can they must suck or Piladin in a arm to Natani. Chimasan a very young Piladin Tarite. Jubilee the Chukwa. Can zinga. Can mohi. Avaro with the M. Chungkua Kandina, Alam Ching Emma, Ika, when I hear can acknowledge to Ani. So to the Tamaya Kakalbo Dea, Tasmania, I went to Tasmania for my first placement. And Masaya Katumdana, my off day, my Sunday off, Sunday off, Karan Kalvang Vanga Kanunen, VMC 10. Kalkong mintum saka tichuan heta hianin rongbo na karon nei thina tudeng chuan tuntum akum somna vel tura hianin amak chu helma karon pem le ta tichuan kom lokara itimayang ei purama tuna general ramthanga uniting minister Pathian amai achia lo le achung te Pathian nasakin akoran Lalpa Peram, who God's servant, Shepherd, Ata, Minopeseta. Chuan Katilai Khan, NRUC minister, is our minister. NRUC, Tuna Hendon Botu, they don't have a minister at the moment, I think so. But when they have a minister, he or she will be our minister. Kan pass on there. That's how we support one another. Titega kan soidwa ole I nichana kan I aurang bo tu muntu ke Maria pasur hanni mingpu turam sika. Hey kan sasu stipend kan peka rong bo tu kan han sorta ang katuma kan nelo. We never had a minister, a paid minister here. Within these 10 years. Sutiang kara kumsom lam tuang lalpan min suai tanga 10 years of a Jubilee celebration. Kanon heng te herang bola kan mang te hi. Why? There's a big question. Why? How could this happen? Engtin ne kumsom datsu kan savai te. Tika, zonaliento mania, why? And that I want to find out why. From our theme, the theme of the church in Zechariah 4:6. Hello, Zechariah 4:6 Kako and theme, the founding scripture, verse of the church.
Zachariah, Bungli Sang, Titeka Ania. So I'm going to read Zechariah chapter 4 from the beginning. Karon share nga I luiteng kaloni o. Engwangin nge, engtin nge. Voi nitling yan kala dama kala jubilee te kan man te tak le. What is the reason behind that we survive till today? That's we're going to look at the Bible. Zechariah 4. Tin van der ko mi betu kha alo kalya. Mi muhilai tiharang mai hian miron tihara. Kanena chuan enge imule atia. Tin ke chuan rangal sa konvar dana achiba berbu tele sumia konvar pasri tenen tin achiba konvar dot pasri tenen nature tele olive thing pani a berbu ding lama pakhat ve lama pakhat kamu katia tin vantre ko mi betu ne na chuan heng hi enge ni kapu tin kan ti vele a tin vantre ko mi betu chuan mi changa kanena heng hi enge an ni irelo mo atia ke chuan fellow kapu katia chuta ani chuan kanena heng hi Zerubbabel anena lalpa thu chuani a chakna nilovin thilti theina nek lovin katharau sokin le ti insipai ho lalpa chon atie tunge ini o tlanglian pui Zerubbabel ma chuan phai zora I changmayang ani chuan alungpoi mo ber chu atana ma somna nen limna aw o nen aron khanang tin mi chang ta a Pathian in Pathian kan siate kan ta na thari ma som sak le ro se amen. Not by might nor by power but by my spirit saith the Lord. Sakna anilang tilti na power anilang katharau zokin le atitan. Let's go back to the context of Zechariah. Friendship there, building community there, chisang lalpa mingatil kantina yeruna tu. God wants our talent. Kan samne kan thiam te kan nei chum te hi. Not to use our resources. Lalpa minga kan nei te hi chuang lovin. Hey kan nei lom, ka thiam lom, ka ti the lom, poisa kan nei lom, thiam na kan nei lom. Tia chuang lovin. Hey, can they swim in perfection? Lalpa, it don't go on much. Oh, God, make them use for your glory. Show me the way to serve you. Lalpa, it don't go to the minute say. It don't go to the Lalpa, means what is say. Hey, can they be massing manero? Nama teacher tonight. We need your touch. We need your restoration. We need your power on all these elements. Lalpa kay maning yan nang makangai se itelo sun kanung telo. So we need you, Lalpa. Kan tinua kan mo seni, kan kohen kan mo seni, kan su kan mo seni. Our family needs you. And every individual person needs the Holy Spirit who abides, who lives in every Christian. Upon my parents' obedience and trust. Lalpa tuoy, lalpa in nga pumlum na.
obedience and trust in the Lord. In all we do and we live. The song we used to sing, I want to conclude. Shalom to you now. Shalom, my friend. May God's full mercies bless you, my friend. In all your living and through your loving, Christ be your shalom. Christ be your shalom. Iso Kristai, kan kamwana, kan mwana, kan shalom, don zero se. Amen. Mi ka tan ko oi lo chi ka ring lo che min ti ta dia pu so te te na kan tong ta i lai kan vi ke kan ding lo ngem dia ro kan re la ngam lo kan ding ang ti ta kha Pathian ne la lan na kan ne hallelujah tia kan tong ta chi ba mi tha ka ti dong ni và ni bùi thiên mới rồi thi ra ni chung này chú ngàn trong trai giàu chiếc cả soi ạ lòng tôi soi trong trai liền mặc về tất cả này cái mà sai áo lột rồi rồi lộ về hết mẹ các tuấn bên tin Jubilee ấy soi tan thành cái rồi soi làm về số cái này anh đi lệ với tin Jubilee VMC khẩu sân tin Jubilee tại đều khăn cái lâu khen chân chú cái program khẩu sân khăn cái này vàng khăn cái rồi chân ốm nó sao mà sẽ chân khăn lâu khen thầy lâu ngày tầm cái tin châu thì khá mà sai rồi cái tua Tuna Victoria Mizo Church NMKF tangin lompuina certificate antur ania chu hei ta hian tlemin kan zia kha konren chok sa certificate of achievement. This certificate is proudly presented for honorable achievement to Victoria Mizo Church on behalf of the 12 churches of the Eastern Melbourne Churches Fellowship, which is called NMKF. We'd like to extend our deepest appreciation for the celebration of Tin Jubilee. Your hard work and commitment have significantly contributed to the growth and success of NMKF. Therefore, to recognition and to celebrate of your Tin Jubilee, we give you this certificate. NMKF tangin lompuina certificate ania ucap chune lawin ta hian lompuina tem de kan tibet kunga chumin min chawha hian ka thare CCM ko hana tangin kum somin tin lompuina an lompui chiu tilan tinan sum tlem kan lo te chene lo me Kani he MIBC Melbourne Emmanuel Baptist Church in se kamin Reverend Chanol se atu bentukin VMC pipabu kumpanan kentiang boy pane laman koi nata kan lom pina lan kan jong hanak lai kha kamun non kan ni ECCM Emmanuel Christian Church Melbourne kan si indak somi para kan lungoi Pathianin kum hasung lamalau hruai kan lungoi ini tiang lam hruai tu Pathian amin kan thangthat kan ni la lompina kan dak kenge chumi kha in chauran serninga isokrim kan so Oleh kan van lom tak kan lom zia hian ting em kan soi do ni ke ni VMC ko prang hian
lom man pe thei châu nu la chuan in lom man kan pe trau mang châu ama ro chu kan lom man pe thei tu chu lalpa ania he in thil pe khi kan pathian hian amu ani lalpan ale tam takin mal so mang châu anga ke ni hian in tan hian ti thei kan vanei tlem em ama ro chu hei hi kan soi du le pakhat chu kan nga na le kan sak na kan nei chun Nazareth Isu Krista mingin mal kan so ma chu in hun tak mai pialama thil pe ro pui tak te min pe hi a thon lawang lalpan na reng chuan in chunga VMC ko rante thin lung takin kan lo mani ti kha kan soi thei in ro se lo me Krista ko shanta mandi Krista ko shanta mandi hai khóc lại hay anh xiêm tôi xia với thị trên JUBILEE VMC anh ấy hay gần ấy đó nè tôi là hay trên JUBILEE rồi và sapa này cần làm mất sắp hay cần kill đó nè thế thì hay ở rồi cần bốc à ở rồi độ mấy cái gì là đi kia rừng ta đã